Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Welcome. Welcome, welcome. God bless you. God bless you. Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Ekwe, ṃokta jān Anij wōnṃaanḷọk wōt im naaj bōktok juon naan ilo ālikin raelepen rainin, ak jibboñ bōlen ijo kwōj pād ie, ak emaroñ jota ijo kwōj pād ie. Ikōṇaan bōk iien in im kaṃṃoolol Anij ṃokta kōn juon opportunity eo ñan eō bwe in maroñ in gospel. Amen. Pray. Father, we give you praise and honor. We come to you in the name of, and thank you for grace upon us. Bless the word. Bless me. And bless those who are listening. Viewer. Eṃōj kajju ilo etan Jisōs. Koṃṃool. Amen. Ekwe, raelepen bōktok juon title eo ej Jisōs ej mour ilo kōj. Ak Jisōs ej ilo kōj. Ilo kajin Jesus live. Im kōnke in you. Ekwe, ikōṇaan ej title in Lonely Years, Jesus is in my feet, walking, ej pād ippaṃ, im ej pād ippaṃ. Ekwe, roñjake. Lonely years, I have nothing. My life has no meaning till I heard about Calvary. Then I kneel down in prayer. The Lord met me there. Now Jesus is living in me. Oh, Jesus is living in me. One more time. Lonely years, I have nothing. My life has no meaning till I heard about Calvary. Then I kneel down in prayer. The Lord met me there. Now Jesus is living in me. Lord Jesus is living in me. He's in my feet when I'm walking, in my tongue when I'm talking, in my eyes, and now I can see. Is in my tongue that I'm singing, in my heart His joy is ringing. Jesus is living in me. Lord Jesus is living in me. One more time. Is in my feet when I'm walking, in my tongue when I'm talking, in my eyes, and now I can see. Is in my heart, His joy is ringing. In my heart, His joy is ringing. Jesus is living in me. the valley. He's brought me to the top of the mountain, above trouble, troubled sea. And I singing for his glory, the song tells the story, 'cause Jesus is living in me. Oh, Jesus is living in me. Oh, praise, praise, praise God, praise God. Hallelujah. Nōbar Jisōs bar juon alen. Ekwe, rainin iien wōt ikar ba kōj kōnono kōn Jisōs ej mour ilo kōj. Jisōs ej mour ilo kōj. Amen. Ṃokta jān Anij wōnṃaanḷọk. Kwōn ba, Jisōs ej mour ilo ña. Jisōs ej mour ilo ña. Amen. Hallelujah. Kaṃṃoolol Irooj. Ilo bok in 1 Korint kab 12 jebta, 27 ñan 30. Im statement in an leta in jān rijjilōk Paul ñan ri-Korint, ilo leta eo an kein kajuon ñan Korint. Bwe en kōmeḷeḷeiki poktak ko raar waḷọk ñan mour in Christian im tōmak eo an ri-eklejia ro ilo Korint. Im ijo ekar kajutak eklejia in an Anij ie. Jej lo bwe Korint ekar capital city eo iturekin Greek. Ebubuñ kōn marketing. Amen. Im ilo eoon kaṇe ilo 6 jān 27 ñan 28 ej ba, innām koṃ otemjej, koṃ ej ānbwinnin Kraist, im kajjojo iaami koṃ ej ra ko raan. Innām Anij ear naajdik aolep ilo eklejia, ṃoktata rijjilōk ro, kein karuo rikaki, rikanaan, kein kajilu rikaki, innām ro rej kōṃṃan men in bwilōñ ko. Tokālik ro ewōr aer kajoor in kemour, ak jipañ ro jet, ak tōl, ak kōnono kōn kajin ko rein joḷọk. Aolep rejjab rijjilōk, ak rikanaan, ak rikaki, ejjab aolep ewōr aer maroñ in kōṃṃan men in bwilōñ ko, ak kemour ri nañinmej, ak kōnono kajin ko rein joḷọk, ak kōmeḷeḷe kajin kein, innām koṃwin kōṇak, ej ba koṃwin kōṇak men in letok ko an Jetōb, ko eḷap tokjāer, ijoke inaaj kwaḷọk ñan koṃ juon iaḷ eo eṃṃanḷọk. Amen. Ej kōnono im bok in 1 Korint, im 1 Korint 12 jebta. Ej kwaḷọk kōn aolep men in letok kein an Jetōb ñan kōj. Ke jekar itok ñan jerbal in an Irooj, āinwōt ba, ke jekar ukeḷọk im juon ri Kristian rainin, jekar ejjeḷọk men in letok ippād. Ejjeḷọk ñan jidik. Jekar ejjeḷọk bōnbōnid, ekōn ejjeḷọk ad opiij ilo jerbal in an Irooj. Kōnke jekar ri kaḷoor, ri katak, im ṃōttan baaṃle an Anij. Jekar āinwōt ri eklejia, jekar jekōn ri kaḷoor wōt. Ikōṇaan bōktok men in bwe en kakememej kōj bwe kōn ekōn ejjeḷọk ad opiij ilo kar jerbal in ilo ad kar kobatok. Im ñe jekar ri eklejia wōt, jekar armej in rūttā. Humility. Jekar armej in humble. ilo mour ko ad. Amen. Ikōṇaan kakememej bwe ilo jerbal in jej jab bọọj. Jej ri-karijer wōt ñan Kraist. Kaṃṃoolol Irooj bwe ewōr kuṇaad kajjojo ilo jerbal in an Irooj. Elōñ rej rikaki, elōñ rej rikanaan, elōñ rej aolep men ko ikar kōllaajrak er me rej letok jān men in ñan kōjeraaṃṃan armej. Elōñ ri-kemour, āinwōt an Baibōḷ ba ke ejjab aolep renaaj ri-kemour. Ejjab aolep rej rikaki. Ak kaṃṃoolol Irooj bwe ewōr kuṇaad. Ikōṇaan kakememej kōj bwe ilo jerbal in jej jab bọọj ñan jidik. Ke ikar itok ñan jerbal in an Irooj, ikar juon ri-ṃōdded. Ikar juon Sunday school. Ekōn ejjeḷọk opiij rekōn kile eō kake ṃoktata. Ikōn ri-ṃōdded, ālikin jet iien ikar become an officer ñan ri-ṃōdded im rūttoḷọk ilo jerbal in im kamminene. Ak ilo iien eo kwōj rūttoḷọk im mour im rūttoḷọk tōmak eo aṃ, kwōj jinoin aṃ erom juon opiij ñan department eo kwōj jerbal ie. Amen. Ijeḷā ke kōj wōj kar āindein. Ālikin baptize with the Holy Ghost, Jetōb Kwōjarjar. Ikar itok ñan, ikar ukeḷọk ilo 1998. Jerbal ilo tōl an Holy Spirit. Iuṃwin ministry in an kar rikaki ro jinen im jema. Humility, humble. Ettā, ak jerbal in juon ri-ettā. Ñan kiiō ij juon ri-ettā wōt. Ijjab juon ri-utiej. Im eḷap aō kautiej ro ilōñ in opiij ko kab ro rej jerbal ilo government ko, ro rej jerbal ilo eklejia ko, rikaki ro. Mour in ad ej kwaḷọk Kraist ilo jukjuk in pād eo in rainin, ak ilo jukjuk in pād eo kwōj pād ie. Ilo jikin jerbal eo aṃ. Ilo tiljek, Irooj ej promote kōj ñan jerbal in an. There's no shortcut. Kwōj aikuj step 1, step 2, step 3, im wanlōñḷọk, im Irooj ej jinoin an katakin eok im kōṃṃan bwe kwōn jeḷā kilen jerbal. Ilo Mak 10:43 ej ba, ijoke ejjab āindein ippemi. Eḷaññe juon iaami ekōṇaan bwe en utiej, eaikuj bwe en ri-karijer ñan ro jet. Ikōṇaan bar riiti ilo Mak 43, 10 jebta 43, ijoke ejjab āindein ippemi. Eḷaññe juon iaami ekōṇaan bwe en utiej, ej aikuj in ri-karijer ñan ro jet. Kwōj ke ri-karijer? Text ṇe ear itok jān bok in 2 Korint 5 jebta, 17 eoon. Ñe jabdewōt armej ej koba ippān Kraist, ej juon armej kāāl. Amen. Armej eo ṃokta ejako. Amen ke? Jabdewōt armej ej koba ippān Kraist, ej juon armej kāāl. Armej eo ṃokta ejako. Ba ñan neighbor eo aṃ ñe kwōj pād turin ak bōlen ettoḷọk jān eok. Kwōn ba ñan e im ba, I'm a new person. Ak kwōn make ba ñan kwe im ba, I'm a new person in Christ Jesus. And you Know that. The fresh anointing is in me. But the fresh anointing is in me. In Jesus Christ's name. Amen. Amen. Ilo Matu 13:16 ñan 17 ej ba, ak ñan koṃ, koṃ kanooj jeraaṃṃan. Amen. Mejami rej loḷọkjeṇ, im lọjilñimi rej roñḷọkjeṇ. Jete mejān ej loḷọkjeṇ, ba amen. Amen. Lọjilñiṃ ej bar roñḷọkjeṇ. Keememej bwe elōñ ri kanaan ro im elōñ ro doon Anij rekar kanooj in kōṇaan bwe ren lo men ko koṃij lo kiiō. Praise God. Baibōḷ ej jiroñ kōj. Ak raar jab maroñ in loi. Ekar kọkoṇi wōt ñan ro doon. Lale ṃōk ilo jọteen in rainin. Ekar kọkoṇi ñan kwe im ña. Im eḷap aō jeraaṃṃan, im eḷap aṃ jeraaṃṃan bwe ewōr arro men in letok. Kwōmaroñ jar ijo kwōj pād ie im ba, Jisōs, uñūr eō kōn kajoor in etaṃ. In Jesus' mighty name. Amen. Hallelujah. Jab bōk jidik iien im kaṃool, ak jen bōk jidik iien im kaṃṃoolol Anij kōn jouj in an, bwe emaroñ in wōr kuṇaad ilo gospel in an. Kaṃṃoolol ijo kwōj pād ie. Kaṃṃoolol kōn, ewōr juon al ej ba, kaṃṃoolol kōn iien ko. Kaṃṃoolol kōn tōre ko. Kaṃṃoolol bwe ewōr kuṇaaṃ ilo gospel in. Kaṃṃoolol bwe ewōr kuṇaaṃ ilo gospel in. Ej kuṇaaṃ im kuṇaō. Kiiō, ewōr ke ej ḷōmṇak kōn ro rej jab pād ilo wōrwōr in? Juon in kajjitōk. Ewōr ke ej ḷōmṇak kōn ro rej jañin jeḷā Irooj ilo mour ko aer, ilo lukkuun ṃool? Im ej ke eddo būruōṃ kōn an ro rekar backslide? Ilọk jān kōj, backslide. Kiiō ewi an Jisōs ḷōmṇak kōn er? Ewi an Jisōs ḷōmṇak kōn ro rekar backslide? Paul ke eḷap an strict naan kaṇ ej ba ilo eoon kaṇ iṃaan. Ej ba rej jab aikuj bar rọọltok. Bwe enaaj juon ñe raar bar debwāāle Jisōs ioon debwāāl. Ak bar jet kaṇ eoon ilo gospel kaṇe, Jisōs ear ba jimjuon katten jimjuon. Ñe juon enaaj rupe juon iaan kien kein an kōṃṃane men eo ekōṇaan, ekuj bar rọọltok. Im ikōṇaan kakkōl kōj bar juon alen bwe mour in jej pād ie rainin ej mour in temporary. Men ko kwōj jeraaṃṃan kake ilo laḷ in rainin rej temporary. Ak mour eo eṃool, eternity eo aṃ, im jetōb eo ilowa, eñin men eo kwōj aikuj take care of it. Kwōj aikuj ukeḷọk bwe aelōñ in lañ epaak. Ilo 1 Korint 11:25, ñe juon eṃōjṇọ, iṃōjṇọ barāinwōt. Ñe juon ej jerọwiwi, elukkuun eddo būruō. Ij kajjitōk bwe ilo wiik in jen bar jar kōn er. Amen. Ij kajjitōk bwe raan otemjej jen jar kōn mour ko aer. Ro rekar ilọk. Bwe Anij en show his mercy. Jouj eo an ñan er. Bwe ren bar kōjepḷaaktok er. Kōnke ekōṇaan bwe ren jab ilọk ñan juon jikin mej indeeo. Im toon jab ḷōmṇak bwe ijin ej juon jikin have fun. No. Ewōr juon bwebwenato ilo Baibōḷ ej kaalikkar mej eo an Lazarus kab ri ṃweiie eo. Ḷōṃaro in rekar mej wōt ilo juon wōt iien, juon rekar bōk ñan heaven, im juon rekar bōkḷọk ñan hell. Im Baibōḷ ej jiroñ ke ewōr jikin mour indeeo, im ewōr jikin mej indeeo. E clear. Amen. Ñe Jisōs ej mour ilo kōj, ak ñe Jisōs ej mour ilo kwe, mind eo an ej pād ilo kōj. Jeḷāḷọkjeṇ otemjej an rej pād ippaṃ. Eñin ej būruon Jisōs, pukot jiip eo ejebwābwe. Ej ke āinwōt būruōṃ ilo jibboñōn in rainin, ak ālikin raelep in rainin, ak jibboñōn in rainin? Ilo Matu 18:12 ej ba, koṃij ḷōmṇak ta eo juon armej enaaj kōṃṃane ñe ewōr 100 iaan jiip, innem ejako juon. Enaaj likūt ko 99 ijo rej ṃōñā ie ilo toḷ eo im ilem pukot jiip eo ejebwābwe. Meḷeḷein ke ekar 100 iaer. Ak illustration in ke ej ba 99, im juon ejebwābwe. Ekar ba pukote im kōjepḷaaktok. Ṃokta jān an too late. Amen. Ij ba ñan koṃ bwe ñe ej loe, enaaj ḷap an ṃōṇōṇō kōn jiip in eḷapḷọk jān ko 99. Joñan aorōk eo an jiip eo ejebwābwe. Ej ba ej likūti aolepen jiip kein 99 im pukote, im ḷak loe im bōktok, elukkuun ṃōṇōṇō kake. Im bwebwenato, ewōr bar bwebwenato kōn ruo brother. Juon ear kōṇaan bōk aolepen men ko ṃweien im diwōjḷọk. Ilo iien eo ke ej jepḷaaktok, ekar itok im ba ñan jemān, im ba kwōn jab bar likūt eō nejiṃ. Ak ta eo jemān ear ba? Ṃane kaueṇ. Kaueṇ emetak tata. Nuknuk eṇ eṃṃan tata. Leḷọk ñan e. Kanuknuki. Joñan an aorōk ajri ro nejiṃ ñe rej jepḷaaktok ñan ippaṃ. Wāween dein iọkwe eo an Kraist. Bwe ekōṇaan bar kōjepḷaaktok eok. Im bar itok im atbọk eok. Im lukkuun iọkwe eok. Meñe lukkuun in ekar ba kwōn jab bar likūt nejiṃ kwe. Ak nejiṃ ña. Kwōn kōṃṃan bwe ña in ri jerbal ñan eok. Ij illustration e ke lukkuun eṃṃan. Im jemān ekar ba, ṃantok kaueṇ, bōktok kobañ eṇ eṃṃan tata. Ejjab second hand, kobañ eṇ eṃṃan tata. Kanuknuki. Im kōṃṃane juon party kileplep ñan e. Ebwe eṃṃan Anij in kōjro jerbal ñan e. Ewōr an second chance. Ej Anij in second chance. Kwōn ba ej Anij in second chance. Amen. Ñe Jisōs ej mour ilo kwe im ña, jemaroñ ba ñan juon mountain to move. Kōnke ej pād ippaṃ. Mind eo an ej pād ippaṃ. Mind eo aṃ ej pād ippaṃ. Kwōmaroñ ba ñan juon nañinmej ilo kwe im ba move. Disappear in the name of Jesus. Remove in the name of Jesus. Im emaroñ eṃṃakūt by faith. Ej kōn tōmak wōt. Matu 21:18 ñan 21, Jisōs ear uwaak er im ba, keememej bwe eḷaññe koṃij tōmak im jab pere, koṃ naaj maroñ in kōṃṃan ejja men eo wōt iar kōṃṃane ñan wōjke in. Ejjab men in wōt, Ak koṃ naaj maroñ im ba ñan toḷ in, kwōn teep im joḷọk lọmeto, im enaaj āinwōt. Ñe ewōr ami tōmak, koṃ naaj bōk jabdewōt men eo koṃij jar im kajjitōk kake. Key bwe kwōn tōmak and receive ta eo kwōj aikuji ilo mour eo aṃ. Jekdọọn ñe ej ba mountain, mountain toḷ, emaroñ pokake eok. Ak illustration ej kwaḷọk kōn eo Jisōs ekar kọọle wōjke fig eo bwe ejjeḷọk leen. Im ro rūkaḷoor rekar ba, Piter ear ba ñan Jisōs, la ṃōk wōjke in kwaar kōnono ñan e, eṃōj jān lōñ ñan laḷ ñan root. Okōrā, okōrā in. Eṃōj jān lōñ ñan laḷ. Jisōs ear ba ñe ewōr ami tōmak, kwōmaroñ in ba ñan mountain. Ekwe mountain, emaroñ jab toḷ kaṇe, kwōmaroñ jab etal ñan ippān toḷ kaṇe ba en eṃṃakūt. Ak ñe ewōr juon nañinmej eḷap ilo mour eo aṃ, kwōn ba kiiō im ba remove in the name of Jesus. Im jab pere ilo būruōṃ. Jab pere ilo būruōṃ. Be moved in the name of Jesus. Be calm. Āinwōt kar kōto eo ekar kaluri. Kwōmaroñ kōnono ñan men kein. Kwōn ba kwōn lur ilo etan Jisōs, nañinmej, lur. Ak kwōn jibwe im ba kwōn lur ilo etan Jisōs. In the mighty name of Jesus Christ. Ij kaluri eok ilo etan Jisōs. Im tōmak ilo būruōṃ. Im lōke. Im dim kake. Ejjab tōmak rainin, ilju kwō pere. Amen. Emaroñ mountain eo ilo mour eo aṃ, emaroñ hearing problem, pillow, heart problem, liver problem, nañinmej hepatitis 2, nañinmej ṇe me yellow, rej ba yellow. Ak in kōnono, in kōnono kōn nañinmej jab in. Ekar wōr juon aō uncle ekar bōk nañinmej in yellow. Emaat ri bubu, emaat kein wūno ilo Ṃajeḷ. Buktok im keidaak im bwijin bōd. Keidaak im ṃōk ejjeḷọk tōprak. Ālikin ikar loḷọk ilo ṃweo iṃōn im lale ej etan pād. Ekar ba, ekwe ña ij kōttar iien aō. Eṃōj ikar kūrtok emān iaan rikaki ro ṃōtta, juon jān rikaki eo an Kosrae, rikaki an Saipan, im rikaki ro ṃōtta jān Guam. Ba deḷọñ im jar ippān, elōñ ke oil. Bōktok e, jar ippān. In the name of Jesus Christ. Kōmij tōmak bwe kwōnaaj mour. Kōjerbal etan Kraist ilo ijo kwōj pād ie. Use his name. You have authority to use his name. Demon kab devil ko rej mijak. Rej lōḷñọñ. Rej illu. Kōnke kwōj kōjerbal etan Jisōs. Ñe epen an diwōjḷọk jān ānbwinnin, kōjerbal bōtōktōk eo. In the name of Jesus, the blood of Jesus, ña ij jar bwe kwōn diwōjḷọk, diwōj. Im enaaj pokake. Wōnṃaanḷọk. Jej kōnono kōn mountain. Jej lo bwe Paul ekar juon ri Kristian ilo ministry an Kraist, ilo ministry in kōjro jerbal kaṇe ilo Jisōs Kraist. Paul ear wōr an ṃōjṇọ. Ṃōjṇọ ta eo an Paul, ej kwaḷọk ilo 2 Korint 12 jebta, ak 2 Korint 12 jebta. Ej ba eṃōj letok juon utaṃwe ilo ānbwinnū eo ekein an bwe en bōbrae aō utiej būruō. Kōn aō kar lo men ko rekabwilōñlōñ. Wow. Utaṃwe in ej āinwōt ri jeḷā kōn Setan bwe en deñḷọk eō im bōbrae aō juwaḷōñḷōñ. Iar jar ñan Irooj kōn men in jilu alen. Im iar kajjitōk ippān bwe en bōkḷọk jān eō. Eñin karuwaak eo an ñan Paul. Ear ba, aō jouj ebwe ñan eok bwe aō kajoor en alikkar ilo aṃ ṃōjṇọ. Praise God. Innām eḷap aō ṃōṇōṇō bwe in kōmmejāje kōn ṃōjṇọ ko aō bwe in eñjake kajoor an Kraist eo ej kōjparok eō ij jokane ilo men ṃōjṇọ ko aō, ilo aer jikḷep eō ilo men ko reppen, ilo kaje im ilo eñtaan ko kōn Kraist, bwe ña ij ṃōjṇọ iien in eo ij kajoor. Wow. Paul ekar jab maroñ remove the situation he have. Why? Kōnke en kaalikkar ankilaan Anij. Bwe aolep iien ñe kwō kajoor, jet iien emaroñ utiej būruō. Ak kōnke Paul ekar juon rijjilōk an Anij im ekar lo men in bwilōñ ko wōj. Im juon wōt an utaṃwe ear kōṃṃane. Ear etan pād ippān ilo mour eo an. Ekar jab maroñ. Meñe ekar jar jilu katten. Ak Jisōs ekar ba, aō jouj ebwe ñan kwe. Ekwe, brother and sister, ñe kwōj roñjake message in ilo ālikin raelepen rainin, ke message in ej ba, Jisōs ej mour ilo kōj. Jesus living in you. Text eo ad ej itok jān bok in 2 Korint 15, 2 Korint 5 jebta 17. Ñe jabdewōt armej ej koba ippān Kraist, ej juon armej kāāl. Armej eo ṃokta ejako im armej eo ekāāl ej bōk jikin. Kaṃṃoolol Irooj bwe ewōr kuṇaō im ewōr kuṇaaṃ ilo gospel in. Aō jouj ebwe ñan kwe. God bless you all. Father, I give you praise and honor. I pray for those who are listening my voice, that you will be give them wisdom, understanding in their life, especially those who don't know your name, Lord Jesus. Those who don't know you, Jesus, ña ij jar bwe kwōn uñūr er im kemour er. Bwe ilo iien eo rej ājmour, rej eñjake salvation, yokwe eo aṃ ñan mour ko aer. Kōnke Anij ejjeḷọk kalijekḷọk ippaṃ. Kwōj yokwe kajjojo āinwōt aṃ kar roñjake ke ñe ejako juon iaan sheep ko, im Irooj kwōj ilọk im bōktok sheep eo ekar jebwābwe. In the name of Jesus, I pray. Koṃṃool Jisōs, ña ij jar ilo etaṃ. Amen. Ekwe, bar juon alen, ikōṇaan kajjeṃḷọk kōn al eo ikar bar al kake ilo kajin pālle. Lonely here, I have nothing. My life has no meaning till I heard about Calvary. Then I knelt down in prayer. The Lord met me there. Now Jesus is living in me. Oh, Jesus is living in me. One more time. Lonely here, I have nothing. My life has no meaning till I heard about Calvary. Then I knelt down in prayer. The Lord met me there. Now Jesus Isn't the song that I'm singing in my heart is so is ringing. Jesus is living in me. Jesus is living in me. Through the valley, He brought me to the top of the mountain. A troubled, troubled sea. Now I'm singing for His glory. Someday tell me the great story. Jesus is living in me. Lord Jesus. Oh, Jesus is living in me. Praise God. God bless you. Im Anij en kōjeraaṃṃan aolep.